Kuze tifuna kukhona kubona bazalwane. Sinebazalwane laphakathi labazalwane lebadzinga Jesu. Lebafuna ukuthi bavuleke emehlo bazalwane. Mehlo abo avalekile. Adzinga ukuthi uNkulunkulu awavule. Haleluya. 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 Eh, bazalwane, ndiyabuya. Impuphuthe tivile ukuthi Jesu uyeta. Tabe setiyasondzela bazalwane tifuna ukuthi uNkulunkulu ativule emehlo. Nathi sihambe emhlabeni bazalwane. Sivalekile emehlo tikwetinto letiningi bazalwane. Thina senta ngathi senta kangcono. Kanti kunalo singakenti kahle bazalwane lokuloko. Lesidzinga ukuthi uNkulunkulu asivule emehlo. Haleluya. Haleluya. Nasifuna sifana nalamadoda. Le eva ukuthi Jesu uyadlula. Sesibese nathi siyasondzela phambili. Sifuna uNkulunkulu asivule emehlo bazalwane. Kuze sitokhona kuhamba kahle endleleni yakhe. Cause kulesikhathi esiphila kuso bazalwane sekumatima. Sibantu labasha siyaphela. Thina ngesephule sigcwabe abatali bethu. Mara namhla abatali bethu bagcwaba thina. Kanti indzaba singahambi kahle bazalwane singalungisi sivuleke emehlo. Haleluya. Uma kufika weekend bazalwane tiyabuya la ngaphandle. Naloko ungamcabangi ukuthi uyahamba uyambona naye uyahamba. Ebazalwane siyaphela silusha. Why singavuleki imehlo kanzi sifanele timpumputhe leti afuna Jesu ukuthi ativule emehlo. Indzaba nathi sibantu abasha singasondeli phambi kwaNkulunkulu. Akusho ukuthi uma uhleli uNkulunkulu silima. Awusisilima. Nala enkosini bazalwane siyadasa leyo ifuna kudasa ngakhona. Letitela letibona le TV batishaya emathaveni. Nala ungatishaya bazalwane khululekile. Lengaphandle siyaphela bazalwane.